Naam, sere be an ga saljirage noxondi, an da sufunu ɲogoni yanqi, i ma duguta kawana, an xusa hankan jambe. Hanken boga an ga n salliji ke bono. An ɲille ne sagene salliji ke mancu ay ba, ma ku sufu biyonu ga ma kawa, ku ŋa wa sene ya keta, nan ta n jokkinde sufunun kuttu ɲanqinde ɲayi. O na ti, o ku ga ra jaabe ke ko moxo be, a da digamen jaabe o billa ga konno, o ta n salliji ke bono. Har kinga mari tirinde no ko moxo ŋa. Hankan jambe ŋa na ri, a da ɲi sallijin cu timmante, ɲamante, a da bonondi. An da mana ga fahamu, ho an dabari, ho ma dabariya. A na su a bonondini, a ɲi le na su tu halliya. Sere ga na hankan jambe, an da ɲi, an da n cufu ɲogoni yanqiti sallijirage ŋa. Ken pankan jambe da kun sallijin cufu yanqi, a di guru jana bonondi. A ɲi le na wutu ho kurumbayi. Hara ga na ɲa an ga duguta sallijiragini baneya. An ga hankan jambe ra su bonondi. Min babi awla, an pawlanta a na taxande ɲa bonondi, ma taxande sikkandi. Taxande, an ga ra sufi yanqa noxondi, hankan jambe ŋari, a na bonondini, Allahu ala wa alam. Ma axi yaxare kebe tirinde ŋari nanti, yogo a na munda i ŋolli ti gol i kayitinŋa. Xa keta, a ra wa ɲaana konjen xibaru ma konze yani keta ba, ma soma sen xibaru ku. Yalla daganten ni wa i ni kayitin kina kama nan golli tay ba. Walla haqiqa, o ga ho konno, tibabunun kara taxen xibare, ho dagantan balin gabe ŋari, ta kayitin xibaren di. Hibane be o gan xawana bugu meti. An kaman na nambaran dabari dan taxu moxo ŋa dan kayitin ŋa. Digamen na do kiya batten ŋa. Digame xa be ga do ken batten ŋa. A su ni kayita nanti, tuwano na katta tiguma bane ɲa yi nanti, a dagante heti. Xa ŋa na ken bugadi keta. A toxo ko kitten di nan tara kita, a di kayitin kita ti killi sere ɲa killi dagante. Yo, xa ken problème na logonta, xalisi wuttin kara ke. Alli be su kilunŋa. Jaman ko hon xalisinu ku, an duruwa ŋa na ɲi na kibe kina ga kinna ŋa tuwano ŋa ta dagante ni boyna an duruwa ni. Ken moxo kamma an ta dagana an na howtu an duruwa ga heti kebe. A haramunte ɲani. Sere ni kayiti kini sere, a na yan ke ɲimme wa sama singa manga ko anze ma go anze yani keta ban tatu, ga ɲa kon moxo tana su. An ga taxu ti duruwa yi, an ga wuttu, an ta dagana an ke ɲimme na ɲille telle golle ti wandi kayitiya, walla an ke ŋa gollini, awa, nambarantaxu ta, nambarantaxu si hamma su do xalisu ku batten ŋa i kabante ɲani. Wana ke ken fahamu. Yogono a du toxo, awa, i na ɲi Afriki, i wi tugana, i na ɲaxo, i hay jamanen noxo ɲa di, hoho kamma he. Yogoni mina taxunu keta, iwa, i na ti inta gollini, a na ɲa an ga hohunta gollini. Yogo a ti Afriki, tugadunu ku sartinni, an na ɲi tubabunu ku kara, i billa gan tugana, an ga tugadun ŋuttu, an ga ti Afriki. Ho gan nambaran kille ke o mare mo axinu. I kabantu ɲani, xalisin xibare ke, ke digamen ta do kenŋa. Kayitin xibare do taxon xibare, ken payini hayindi moxo tana yi. Ken ɲimme xa muhaqiqin on na wala nta su gare ken do nambara gari si ha sudi. Do taxu kayiti le hoye be boyini gati jamanu benu taxe ma daga ndanga nan na gare kono ko ngal mane gayi. I na ta su kabante ɲani. Xa ku be gaxo wandi haqqu, ku xalisunu ni wandi haqqu ɲayi. I na hokkina ŋa ma tampidayi, ka won taxen gemo xanne ɲa nanti an duruwa ɲani, an pakke ɲani na ken kinanga. Cheikh Muqbil ti honta kenŋa. Xa an xana li ken ka hon xalisi noxoni na gare dabari, kayiti kini yogo yen ba, kayitu wutu yogo maxani ba, nambara ko nan taxu taxu moxo yogani ba, an ga dingira i nan tampayino an ga tanwani ba, a su an ga ka hon xalisi ke nambaranta ŋuttu alhala su kamma haramunte ɲani. Allah ganno tanga, Allah ganno tanga. Allahu a'la wa a'lam. Rahmatullahi wa barakatuhu. Ustaz, o da picco ŋari, photo ŋari, siranŋo ŋari. A ga xo yelindire xayimma. I ga ra a kasan kamma. Arabin cande go a na xanneni. O axi yogo a digamuno. Nanti soron na sanki. Astaghfirullah, in konne ɲana da batten ŋa, astaghfirullah wa atubu ilayh. An na ko, kallen ŋa na sere be an kaman na ko, walla ko a ga di digamun saxundi moxo kebe ya. Kalle malayka nan tawa sere su hayini kamo sikki do hota ko tandi. Na xisan jogara xenga nanti yogo ɲi Sulemani banŋe, kalle malika ri na hay. Awa, a kamanti Sulemani da ko gani kei, Sulemani ti kalle malika ne, ya ti hanke ɲamari, i dangana i lenge ma Hind, mana India jamane ŋa. Diga mande penta, sate ɲanda xiri, a daga no ŋani da yonki laga no ŋaniya. O na ti, o mare mo waxino. Kaduro woto xara soron cunde ŋara ku sanki sanki ndu i dalilu sahanto ganta hinu benu. Alla ga nora ga tanga. Alla ga nora ga tuga. Ŋanni sirana xa maxa kato motunu ku ina xeeri ŋa ben kita. Qur'ana ŋa ayan do faren paddi sahanto ŋa se xeeriya. Xara soron ŋara kun cankinde ŋa, kawandun cankinde ŋa, kawandun digamun cankinde ŋa, xurena ŋa yanu, hadis sahanto, xara soron ŋara kun cankinde ŋa. Ku iti tatin pinu kundu, ku heti sahantoyi. Siranna maxa helan kara kuyi, an gana ku sanke na junubu ɲa kitta de. Nan ta yogo ada an kitta ŋana ke sanki kundu, Alla ra waxu sa ken kitte kisini baka yimbe ŋa. Ala mani ga sanki korten xawara, ke kundu, an gana ke ge hay kundu, aro korten ɲan xawa. Kuni bataran pinu ɲa yo waxino. O matu axi ke kamani bataran cere de. Ho an bi haya ganta nanti bataran pini a ga da golli. Sere maxa ku sanki, xa maxa ku terinka, xa maxa ku sanki, barajen ta ku sankindendi. Barajen ta ku sankindendi. Digan cahanto heti, i ma giri Qur'ana, i ma giri sunna yi. O na yille katta xisanu kuyi ken bire keta. A ga da Sulemani do kalle malika do ke i go xibare be ko kondu, ke hadise kondu mawdu a sahanti heti few. A na gilli Israiliyatunu ɲa yi. O do Sulemani naxa. Wucilati wadi. O ra nta xisa su kitta na sahayentu, a ga nta gana giri Qur'ana ma hadis sahante. Naam, ke wa xisa konnano maxa har tafsirin kitabun noxondiya. O yaxi kema ke hi joppa de, na ke xisa ko kundu, xa xisa ke sahanti heti. Boni faren ma kono danganiya. A mari Qur'ana noxondiya. A giliri minna xa kitabi gan kombange. Wala digan cahanti heti. Ken bire, xarun duro xoto. Adikar sahanto ŋa wono kun canki me naxa. Astaghfirullah sire ɲani. Astaghfirullah sire sunta kin cahayra sahantan bala wutirndini. Astaghfirullah wa atubu ilay. Tanjire ta ko tandi kameta. Keni aho sitinte be gari, faren ga da sito danganti hadisun ŋa. Aya ga warante ŋa no waxati su gali ŋa ti astaghfirullah wa atubu ilay. Astaghfirullah wa atubu ilay. Ken panta ken ŋa, ken ko a gabe ɲani, a sire ɲani. Yo xa ku sankindi honu be ni gi konno kundu. An gana ke ko ke jate ta ke anan danganiya. A na yi faren ma kunko. Kunni no noxu faren ŋa. Kuni dinan bonon du ɲani kun ŋa. Hisru heti. Ke bane he anta ɲimene. Sira sira anta gemma ya. Ko ta su ho allini. I ga ti ni taxana ke sanke, an gana sanke, an ga ke kitta ma ke wan kitta. A su hi xa hu fere. Xara hadisa anton xara. Xara tuwana sa anton terinka. Xara diganca anton terinka. Xara diganca anton canki. Xa tuma ku sanki, hokmati ku i faren ŋa ni de. I seren ku i faren ŋa ni de. A, i ti ke ɲa do kire be ga da sanki yani ra gollen kitande. A bara sanki ni a gollen bono ande. A war jaxel lagi ande. A na wurun bono ande. I da ro kaso ŋa ande. Digan bononto, digan xa hunu ɲani. Allahu a'lam wa a'lam. Sheikh, a xi xar kebe tirinde ngari. Nanti yogo di xa tirindi. Nanti kun caxa ŋa saxu bare. Dungare ɲa tengerenten nayi. Dungare ɲa jonkoyinten nayi. I xanda saxa, i kinanta dungene, i na yarame jogi du kama, na yarame kuhi i duwa. Yalla a gemme ba, i di kina i duruku, i nan telengo dungare key. O na ti alhala nu ɲana do key. Fo daganto do fo kabanto. Yaxare, an dan kina gana ɲime kamma. Xa ga munda nan daga lemmaxu ti meyi. Ke ɲa saxa lemmaxu be, mana daga me kundunta, nan daga lemmaxu ti me, giya hay, giya gundon tempay ndenga, giya be gani gundonga. Awra baraxate, a dagante ɲani a ma kabe. I benu ga tina kabanten ni dalilu sahanten tay. I ga ro ma Aisha tirindi, a ti do fare ɲi yanqini do me ya. Ken da koy nanti a ga lemmun pilli, a ga giya ŋariɲa, mannati giya baraxate ke, a ga rawa hayini, Ibn Uthaymin ti, ya ga lemmun lawa i me hayini, nan daga lemmaxu ti ken ŋa. Ya ga di kina gana saxa, i ga masalana. I ga daga lemmaxunu ti ken ŋa. Katta saxa lemmaxu bi lagarini, ma daga lemmaxu kundo su, hari jonkoyinte ŋa na dungare ŋa ba, mi duru ŋa na i me hayini kundu ŋa ba, a ma kabe a dagante ɲani. A ma soxle i na hori du kamma kendi. Yogonu ŋa walla xa nanti saxalle ma ɲime birendi na i ra me a xufi du i ken xa sahante heti. Lasili ŋa nanta dagante ɲani, yaxalle mon pili nan duraxu, i ga na kapalle ma wunde barni. Dungare ɲi a jenkoyinte giya, i ga me talla ŋa lati kenŋa, na me talla jarabi ti kenŋa, a dagante ɲani, a ma kabe sariyandi, hontano be ga na kaba. Xa yaxare an bane ba, mandan kina ba. Igo an bane ba, mandan ɲaxe ba. Daxalle maxu haju suhe. Nanti ndugun nan daxalle maxu tin kapalle maga he. Anta daga na xa durun binnu, bane su durun binne na ɲi saxa. An jonkoyinte dungare ba, man jonkoyinte nte dungare ba, an na ku hallo nan duya. Hajun birendi. Ti daxallen maxu ma saxallen maxu, ken ga ni daxallen xoore muriye ma daxallen tugunne muriye. Hontayi a ga ɲi a ga daxallen maxu time awra key. Dungare jondi ba, ma dungare gantano ŋaniya ba. Xa xa haju ganta kapallen maxu yi, xa haju nta daxallen muriye yi. Anta dagana, anta gemme. Ho ga saxanan xenxe ti duyi, a na ɲi an durun binne, binne, binne. I ra me gantan kamma. Yo, ke ɲaŋuna deppe an ga rondini ba, saxu i ra me an ga sitini ba, bo hani an ga xupu ba, anta gemme xa durun binnu ku, ma bane su durun binne na ɲi ti duyi. Yaxana ma yaxine, ma yaxa, sere be ga ti yaxinte. Allahu a'lam wa a'lam. Palle sere be an ga na ɲi an ga bito sikki sumunu xaso sudi. Xura uku sikki. Alli hammintaxu an nan cage alxamisan do tenenŋen cumunu, wala tenenŋen do alxamisa su sumunu. An xawa kanna, an ga na golle joppa, an na maxa da korayi, an na munda an ga na golle be joppa, an na dumandiya. Alla way joppene tenenŋen bane hina ba, an na ri alxamisan ka hay kaneni ba. Ma kartata ɲiyani na tenenŋen do alxamisan cu suitimeya. Wonati salafunun golle na kiya kamana tenenŋen do alxamisa su sumu, woni farenŋa ɲi hili su sumuno. Kena hosirenŋa. Lampuye gana sere be kita, tenenŋen do alxamisan kahi fasanguntaxu yogodi, tenenŋen ga danga yiti fasanguntaxu tanayi. Nanti gollun ballini Alla yi tenenŋen do alxamisan kotanu, i ke fare amunda i gollun gana ballini Alla yi a na ɲi sumunte. Kenni tenenŋen do alxamisa, i su kahi kendi. Farenŋa xadi, a wa tenenŋen cumunu sallallahu alaihi wasallama, nanti boyini i teri kota ngani tenenŋen kota. I jidi tenenŋen kota ɲana li dunadi, ke ɲani ga tenenŋen cumunu. Ke ɲano gatini bidiya gan ko kubenu ga xaru nanti mauludu, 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 mauludu. Faren teriyendire, faren teriyendire, yo wa faren ɲa xanna, wona faren ɲa darono, faren ɲimme di teri kota ɲa kufande, Alla dangani ti tenenŋen kota cume ɲayi. An kana tenenŋen su sumu Alla danganiya. Sere be gana kanu nanti Alla ntarni su ihli su xaraben kiɲi. Wonati ho hana maxa gollen toxono ŋa nanti ŋa kanna na maxa daga sigini ana Alla maxa tun kanni Alla nani wondan kaman danganiya. Xa gelli an gana kanu nanti Alla nta sigindini an gana toxono hanke gadan kitana toxono, maxa awa tenenŋe keken toxono ka hina alxamisa ke. An garanta hili su dabarni an na tenenŋe kenken cugandi naxa. Boyni fasangunta woni hilli ana la ken battenŋa. Allahu a'lam wa a'lam. Arakannu 12 be faren gara ko nanti benda wajabi ke be gana lajimi kamma. Wa kata gana an dagana aljanna, hadisa ɲimme alina kum patan panci kandi xani kandiya, hari ngama ile telandi gama ko xottin cuyi. A ke ɲani soxoba ngara kannun pilli ho hana. Anda hillo kita. Sallana billa sallini arkannu naxati a ɲa tumu. Sallana calli halle arkannu filli a ɲa segu. Huturon calli halle arkannu filli a ɲa tammu. Saxon calli halle arkannu filli a ɲa 12. Ke yani hadise ɲimme xotte ngara hube koy. Hadisu hilliyande. Hadise tana alina ku iri gaw koni fatan panci hadisa hante. An na tanga kundunga sallana billa, fajirin calle. Nkane sunna ngara kannun pilli. Sallana billa sallini arkannu naxati. Sallana calli halle arkannu filli. Huturon calli halle arkannu filli. Saxon calli halle arkannu filli a ɲa 12. Sunnanu tananu wa kahini kuyi. I benda katara an na kahay sallana calli halle arkannu filli tana. Ana ɲa sallana billa sallini arkannu naxati. Salli hanan calli halle arkannu naxati. Laxan caran billa ga salli an na arkannu naxati salli kenta ke kompo tagantan pidi. Wala ken pahamu. Huturon billa ga sallini a gana lingi be an na arkannu filli salli kenta ke kompo tagantan pidi a gana lingi sere be danganiya. Tahiyat masjidi su ga sallini farlancalle su kanen ta ke, kompo taganten pidi. I ra wa rono me noxondi ya, tahiyat masjidin do sunna me ra batinto ku ra wa rono me noxondi ya, be ga na tarde. An ga ma tarde, an na ho duran calli ya siren. Sawo milla sallini rakannu filli, an ta ke kompo taganten pidi. Wala kuwani. An da fami kayfinte yogo riti. Laxancaran calli halle. A ga na lixinda maxa, an ga ma katu a rakannu filli sallini. Laxancaran ga na salamu alaikum, an ŋi tugana ke sire ɲani. Hara ga na ɲi fuqahawun ga be ga nta walla. Imam al Albani da ke fatan panci siri, nanti faren ŋa gellana ke moxo ga ra kita ga da tuga, a ke la jimaiya. A ɲi laxancaran palle, a ɲi a rakannu filli su sallini a kota su. Woma Aisha da ken ko na bangandi, Albani da hadise ke ligi silsilan kudu bana be noxondi ya. Albani da bahas xore da barro ke bawo batten ŋa, a ken ti bal, laxancaran calli halle sunna ŋa rakannun pilli, sunna ni soron ga da kari. Yo, to ano majorité ma dunŋe ti ken ŋa. I ga da wari faren ga kabani laxancaran calli halle na hilan ŋa. Xa Albani da hadisun ka home, i kabande ŋa ɲa do laxancaran calli halle na hilan ŋa do ali hala be ken ni ya, laxancaran ŋaxati ŋa na dangi. Walla waxati sugandinte ŋa na dangi. An ta ro nan tanki ŋa na laxancaran calli, a na ro waxati ke yimme xotte ɲa yi. Waxati ni kandi xa, waxati sugandinte, yerro kiyen billa ga rono sawanca wa ŋen noxondi. Kiyen cenne senne ŋa na ɲi. Ali ibn Abi Talib hadise ŋa no ŋa ni. Nanti fare ɲi kabandi sallen ŋa laxancaran calli halle. Mana ay faren ma ɲi ella, faren ma ɲi basu walla soron nan calli laxancaran calli halle. Na fanna toxo kiyen cenne ŋa ni. Ali ibn Abi Talib hadisen ni ke ay. Ke hadise kundu, Albani ti faren ɲi me salli halle laxancaran palle. A do Ali ibn Abi Talib lan ke hadise kundu. A do Oma Aisha digame. A do Umar ibn al-Khattab digame. A do Umaru golle. Digame here Umaru golle. A do seba gabe golle ga ɲi na hile laxancaran palle. Albani ti keni fo ay so nan kana hile laxancaran palle. Yelli be gam har ke ŋutu boni jumhurun ta kamma, a ga ro xoro xoro sunnanu ku benu, ratibunu ku an na tuga. Bal sunna rawatibunu ku sura way tugene few. Digan cahante ŋa ni hube sunna ratibi sura way tugene. Laxancara bane he, laxancaran xalle ŋa nan fati Allah wa tugana, salle hanan xalle ŋa nan fati Allah wa tugana. Farlan callu ku su waxatinu Allah wa i su tugana. Ko fajirin xallen tugande ŋa sabati moxo kebe. Allahu a'lam wa a'lam. Naam, ken palle, an ga da kuma woni ben ko kundu bidiya nu ɲani. Ken ni mane ga yi nanti jamane yogo to anu nan ga ba konno YouTube ke kamma video non di. Nanti haju ga na ɲanga, an na rakan naxati salli ma rakannu filli. Ken palle, awa, an na astaghfirullah in ko kameta ma tanyereta. Naran faji ke ko. Ken bidiya ɲa yi. Hara gana yogo ma kat digame ko suma kon konno ti on ka bidiya ɲa ni ke. Na duran citi kondu. Bidiya ɲa ni. Haju gana ɲanga nan calli. On ko ne su heti ke ngare. Na rakannu filli salli. Na Allah ɲaga ti salle ke ken cire ɲa ni. Ken ni haju jare moxo ɲa yi. Yo, xa na duran citi nanti, an na rakannu filli salli, an na ke sora xarangani de, yo, an na astaghfirullah in ko ta, kameta ma tanyereta. Ken ni bidiya ɲa yi. Wala nanti tambon xanda gana ɲanga, an na Suratul Ikhlas xara. Kameta ni kitaba. Awa, ma sora su tana su gani kita de. An na tambo duwawun ko. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. Nta na ken caga raqqen ŋa. A xa ni bidiya ɲa yi. Hammi ga ŋa ba, ma tambo ga ŋa ba, xota ga ŋa, ho ga ŋa ba, a xa ni salle ɲa yi. Salle moxo magali ŋa nda, arkannu filli salli, an na Allah ɲaga, an ta nan pa mingirindi, nan pa junun jara. Tambo ga ŋa, walla ke tambun duwawu ke moxo te ke, an na ke ko. A sire ɲa ni. Xa i ga ra siti moxo ke be kondu. Na ro duwawu duranci ti me, dikiro duranci ti me, fare ŋa ma ken kino, bidiya ɲani. Ok, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sheikhana, toron ta kore mo. Na sere nan tirindi nanti islami, a ga na kara a baga sinu ku sondomu ku do butu ku. Ewa, har lemu ku ma o dagana ni kuyi ba, o nanti o ga hobe tu tuwano digamini nanti hani anta dagana. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a ti muminin pure horma be ga da kemme ana, a birante horma be ga da kemme ana, a huren xa danganiya. Anta dagana na huren ŋa na kutu, tanga yoku bakka dini kini. Xo a ga nta dagana na huren xottun xoso moxo kebe ya. Silami hure. Ke kiite su sagene katta silami hure ɲa. Wala kembire, sere silami hure, anda fati, anta dagana. A sondome, a butte, a hari lemu, yanga banga be hajunna kuwai. Hotona no wano ngani, ya ga lemu, baga sino. Anta dagana ini bogadi nanti wikini sere tunai. Silama ko ma dagandi few. Kiite tanano ga gadi. Seren birante, an par digi lemu ku na bani ŋotu na kuyi, Albani wu, a da digame dangindi ken kama nanti, a dagante ti. Bawoni, hikma n cigite, Allah ga da har digi lemu piliro serenŋa, ho su di durango leyani. Tonŋu, bani la baka serenŋa, an na bira halle. A ti xara wa ɲana, an na banen koyi, banen xana daga problème kita, an da problème kiɲanduwa. Imam al Albani kenna walla, har digi lemme. Anta dagana yaga su kamma seren birante, an na bugandi nan tanga kinni sere. Allahu a'lam wa a'lam. Xa huren kenke, a horoman tangante ɲani, anta dagana o na baga sununŋa, o ni gutu nan to kinni sere tanai. Allahu a'lam wa a'lam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi, alaikum salam tanga. Mongoye sujudiye, a ɲan jidinde man naxa sindiya ba. An ga na ken sujudiye dabarni yo, an na subhana rabbil a'la konno ba. Man sujudi ni ata nan ta dikiri su konno. O na ti na'am, Allah subhana rabbil a'la, an na konno. An na sujudiye dikirun konno a noxondi ya, ho hana. Hillandi xadi, an tirindi ke yeso fillandi, ma tahiya konne xa wa do mungu sujudiye ŋa, tahiya konnen tay. Malikan ko madhabi nan tahiya konnen ŋa yi, i da jogi hadise ya yi, to anon da a koron koncina na ga ɲa hadise ke, alan punte ɲani. Ken moxo kamma, gollen ta kamma. Mungu sujudiye, a ɲa qabla, a ɲa ba'da i ba, tahiyan ta da batten ŋa. An ga na sujudi, an na subhana rabbil a'la konno da batten ŋa. An sujudun pilli halle ta an ga na taxuta, an na salamu alaikum, tahiya konnen ta ŋa. Wallahu a'la wa a'lam.